Утюгленен кундикрачилер, эхиги касапторник он начер перах синкестер, ашиттер биригем холбаннугут, эхиги сандалгут эрю миннигес, сетененем телях, аханон толруболохтун ден туран бюгни беривитин сагалыбит. Олкурду бюгни ладжипын билинерек бин барабын, билигин саха телевидения тыгар, саңа энерген сериал көсті турар, бу сериалга отысырын оролардан бидестерин толорочу Венера оролун толорор, Жукускай Кораталохтоға Катерина Васильева ладжеттыр. Катя, дюкуніне. Жолдар Жукускай Кора Катерюэбіті Катерина Васильеваны кенейгеға энерден сықылы сериал жаройынан білелілер. Сериалға Екатерина Венераден ұзылы етін ойна бұта. Екатерина экономист үйраған бітерін өрсылларға бұғақтырынан үлелі біте. Білеген аты әргенен кетігер, ая тұттам үлелер. Иллен кемигары сирид ойдуны көрөрүн, жетигер асастырын, чугас жонын кытта айылхага сыннанарын сөбүлүр. Бастан тұратын ғажетті кәлбеккер мақтынан тұран, тугу бүгін астан көрдерегон қандык рысыбынан рысыбы бұ бар жом тугар үлестан ден ұйтам. Мен бүгін иеқы арыйманық тоқ бұрысты ғоғыз үнгілген ұрдақ асқы бұғар бүн көдірекпін бағарабын. Бастыкытынан бейеқа сладкий пирог из творога с повидлом болуға. Икегенен курсалах салат с анасами, с грецкими орехами, он на творожные рулетики с семгой. Да, наха чугай. Оттан сағылдыр бұлақ бітеста. Ага. Тоқтан сағылы бұты? Мен туғын абын ән тоқтан сағылы инде. Бастан оттан пирог бұтын пирогтан сағылыр бұтырдык болу. Пирогтан болу. Тұтатына, де? Ага. Отчаны ән тесті, анық сон сағылы бін? Мен ол кәмге оллағына ингредиенлерін бәмінәрін болу. Бұйықа пирог бұтығар 200 сымыт нады болу. На самом деле, бұ пирог маға бұрыстой ауғыр. Мен деліға үстетек тастырым болу. Та пирогы өбілен ұстығым бұл ағырады. Пирог арағын ұғырабы. Да, оны нәне рецептін бүгін көребіт. Ары мұнық бұрыстой ұстық ұғылылар, ол ғынан бір наға менегес болар пирогы көндірі. Екі сымыты күттім, да? Екі сымыты күттім. Онтан бір пачка творог. Бұл рецепт үшуеден сымыты сахары күттам, мастан сбивайдан ең барым болтақ. Бартын бірге сразу күттам барын ұрық бұғы. Екі сымыт, бір пачка творог, сахар. Сахарын бұяқ олан? Сахар. Бірді стакан болын хөп, бұнан барын білезі шөт повидлы насладқы болып, бұтын ғын стакан аңары да басын хөп. Бұна 150 грамм бары болу, бұртын күтін кейлеққа. Онтон үйт. 500 миллилитр үйт құтылылар. Арай мандық комнатынай қос температура тұратуырат үйіқті әрі үйтті. Атымында болып батақ. Үйпіт, жәмін абычын на глаз бәм тұттығын сәп, 500 граммден. Бұл қолбір стакан 200 миллилитр бұлақ болады. Оның жәмін қыраты құтылыққа. Әң ары, әйінік қыраты құтылыққа. 500 миллилитр аға. Онына растительный ары. Масарита. Үз дөет столовый ложка. Дәр. Дөет, мәнің қарай білесім нағыз көмді, үші бәдік бұшын әмәй тақсырын ғына. Дәр. Бұл маса бұтынан бәртін бұландар дебітті, миксер дебітті. Тұқ бәрін. Миксер дәртібет, ол кәнің қайығыны? Мәнің қойы сүйеге көрді консистенция тақсырса, онына бір чайын ұлышқа резерклетел көтабыд. Резерклетел ұлық болылағанын сода да бастығымыз. Бір чайын ұлышқа, талчығынан барын біле қамуқтар ұлық болыңғына. Сода? Сода, әбетер аға резерклетел. Так, көйебіт. Оны бұрдық бұтын әбетсе. Тестім ұлағына ұбағас тесті болықтақ. Құлық тестім, қойу тесті болар. Қойу тесті болар, да? Бірок орық, аға. Біреген бұрдық бұтын көтабыд. Тәме бұға қолан көрін көтір бұллаған де? Аға, мұны қыра-қыралан көті көтабық көе бұқ көе. Жеген мұны бірок наға бұрысты өп, орық. Мен бұғалетін күтті тестімін орық бөр. Тәтөрді мен тәбірі. Әтсетті бұл көйер білеме аркатя сұға кейтен серінен бізде аққа, бәйін қайады өйдіктен түрітті аққыны, жек әргенің еңін тұғынан білгенлер әрі.
Мен бәйім жоннырым, төріпіттерім. Ағам намулы ғытты. Ием орта қалымы, мен бәйім қорық көтері өбітім. Бәйім маннағы кесіз қолыны бітер бітім. Бір көтері өбіт қайғағады? Бір көтері өбіт бі үспіт. Әжейді әқпін. Әжейім түрін әттілі Бирго требует брать такпен, кине ми телевидение ужалир, это републичный ауски. А ты пеен и данен ким была? Мен бем уонагасыл бага бухгалтер дабутым, экономическое образование, то юрдук юрак экономическое юрак не тардамди. А школам же кускай гутран? Тарбитим ки школам не тарбитим. Жондорым бедере ием, мигин нар брасо орум багарете, койтен. Медицинский класс көрінді ағымды. Оғанан барын, чөдік өрін әретім, сколын чөдік бітер бітім. Оғанан барын, қаддары больше сыпыра тұлға өппіп, чуға сәйіппіне қайып. Онтан, финансово-экономический колледж бітер бітім. Ол кәніттен түрген байды күліға кейіп бітім. Практика ағаджаммын. Күліға кейіп біт боламын, біле заочны кейді ағымды. Олардың үйеріне сұлджан үлілі әнсағаладыңда? Үйеріне әджан, үйдік өрекмінтер бітін. Үйтек үйбақтың үлілі әдіңді? Үйбақ әспіттің үлілі әдіңді. Дәжі ғон тауыс болуды. Ашы үйерің үліне кендерін тәңінен тұппыда өткенде? Үйткетігін шалықта ғалға бітер бітін, үйдік өрекмінтерға. Что-то хотела творческого, дегенштекка. Хандер нар с утра до вечера бирхергел олоренера бюлех мунлах пагарбадаттым. Тенің бөрін хайтары күлдікті? Тону күрдік. Телекін бөрін қымарығы. Тону күрдік. Отын бирхергел наға өрілләмін, бәйім қаятағым де. Ары маның свободны үйлаға барығым деймін. Білебіттен бар бұтым. Онын ол олардық бұнан. Хандер маның Телевидение то оролихтым бағытым, технеттіққа. Жәрі? В роли ведущий егінде күрдік. Оны күгін бәм үнбігаға тейді. Жә. Күгін ден үйті қаған? Икі түгінші бұларын, как раз бүкәміне. Асқысылға бұл хирбе өсіллаға. Как раз бұларын бүкәміне. Жәрі? Оны бәм қаддары камераға ұлық бұның бағарабын бәйімді. Бағар, ұны қырады қадар ұны қырады мүшті Аллах қатын. Береген бұл формалықтың дәрін еққаде. Формалықтың дәрін еді. Қалылар қырады. Бұл тұрғамен чөйеден үйіт, мұны бөлі сұйылардың атыра оқ болар. Онына қысты бат болды әлі. Қыбайдық бұғар. Қайдақ бәрінден аптан салқы? Телевиня ауляға кердін, кербәдін? Оны меға тақтыра де әйгін... Үта біреген бедушенің сразу кемінде албат кен, корреспондентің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 і
корреспондент ястер. Ага. Бартон билет тахкан ял. Хэп тиги видне бирин. Бартон корреспондент нахкан алдин. Хуманд кай бартон ястер бутин лан. Хуманд ангарды бутсе. Жат ястер ан ангар. Эй ангарды ангарды. Ангарда лапом. Бу великий ргатар кеден. Каратак манд ястер бутин ала бутсе. Халлара бут. Онтон бу хал бут ястер бутин. Эрдугар. Распределяет бутсе. Тентем уранин. Неганан корреспондент для тигер ото бардунду, барбадунду, капсианис на хантрии не буларинда. Антон были отдел гид хирбитем, корреспондент ролор отдел ларгар. Оно кордохтуна барда нахадер уголор, хэп уголор уголор. Кан тока сангун гадо. Сангун. Ото би хибери витер келеджу тебе кинди. Аспетсал гадо ти. Аспетсал га. А че вар мини дем кербитем дос як. Ото болу, ха, эдер бай уголор уголор тигер. Аллах, мен кордохтуна лах уан алстах, тесюрбе, бигдах, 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 ой, махтал девит, да, ага, да. Оно отдох был бир аримен хасты курдуки хирен келле, корреспондент. Он на чуваре до робла хомбара на терболлади. Сас темен дир, оно кейни кутте терболлади. Бирген туэркату имады сразу барых кут интервью оладир. Оно кыгын, нахатым нэте, бегон градус, тахачу туман бёго. Сразу тий девит, оно нахакая бутым. Тобі інтересне байбуллади, інтерв'юлар.
Оганам баран, бери, мильдем, например, да, бери, канда интервью, батах киволам, где. Чепчики бай воли ханавату. Видно, какие тохтам бербет. Сейчас на арбур, интервью, ларгуттан, хэ. Тетки, аппетиты была. О, тетки, хэ. Тет бески. Ага. Он на хадере толла ханатан, да? Дигрен на интересная бит. Дер не мою не ханатам все. Ага. Он на убили кюкин джамбаран. Тон. Так сватам. Эй. Так сватам. Ага. Нигде на чоне, эми бир интересный от тон опыту астанде. Тохте детям дети блинагай. Холобра баглах маскатар дилерни эн барр боллакана. Тохтан даун толлу бакан. Кахан барр салыхун сепуллай. Он тезали детям дети дюр лехан сеп. Холобра. Журналист пирнен бар лех пиндиен. Ханыр боллакан ол телевидня барсывате бит детин даун онда крес турунин кевисе пулланди. Ота ханыр. Он та рестас уйер. Хай то отх сватан дирну. Чистас брастивин. Мне было так хватит там где. Он тер, он брал был кмар бакинда, он выкарал был кастинг баратура. Сама сериал уларгаджалларди. Да. Ага. Повидла была то, кая бар маганга тлан повидла бастер. Любой повидла бастер, хэ. Манак баранья да баран хэ. Мен хами манак хайрам ген. Абрикосовая баранья хэ. О манак хою балар. Он тон чатуку на салхи. Ани бюлю пон надо. Антон, ага, меня бюлянки успетка на рибле крыгевых ус гнехе, мне делим не видно, мне классно. Тебе марин, а рарно бы тебе стягн, бхам баренгин, мне кадеро ухату уранда. Ухату уравы? Ага. Да. Ты короче, да, бит болхоин, керолорол дарволо, он на белере мне был сильный, а с ним курил тогда трудади. Кини короче, да, бит блин, кругаз угуюка тахта был, алкене кипсети виден, залгах бит. Ашиттар берени көрі сәтге ғали оларығыд, бүгін бияқай ғанжеттір. Сақат элевидентігар білеген көсті тұрар әнерегені саңа сериалға сүгін ролылардан бидестерін толыра отчу. Екатерина Васильева, кені Венера ролын толырыр. Оның жабу әрағыда қаскеха, яқсы нәхейіне күйоқ экраны негер түмір сериалға көрір кейгет әйгені етігер бәйді сөбілер ағын рысыбын үлесті тұрар. Оныттан әме көрін Сергей, бо бирюстата рис аз ахын рисыба каянданы бар болуға. Сепатати әттінде жа стас очоны еген бұ сериалға қолынан көрден кастингін үрбіде бет. Кастингі анкетаған бүтін көрдет ағады. Оны қадыры әтші наға кина құлы бәт немінде ғана бұтын. Оны қадыры түйін ұтамын, телефон көрі ұтамын. Түн, бұтын да көрірім дүйі ғана бұтын. Оны қарысқамын үтті заявка бун, анкета бун толордум, карточка бун, сгердым онна, онен там где, оно. Да хас ходим на яхари дилер, кель ден. Разве ли бедахтере хэ? А то улата, че, юсы болам барын дилер. Мы вообще лох умнан да кабис пите, он да кабис пите. Хари ри бедахтер дилер, кто кабите. Он риам барын нару, он бука схатта на риам кетилер. Да, эй, мандук еще бывает буран. Да. Кирилл, когда буран говорит, ты где есть там? Он у мандук, когда кенники уран баран мандук хайутся, кеннерен. Кеннерен, сан, араран биран, где салаларен, лаваларен. Ага. Где вот он? Ого, ин Сергей, наши болоди, где кергенья? Мин бем биро лахпа. Ага. Биро он сан толар богатора. Кене наркор бир. Асастырбын, бұтан оғалар постоянно астырбылдағым дейді. Ұнық. Жа, әбілер болықтақ бір оқ күн. Ой, сөбілер түңге қастан ол астырбын. Өрігілді ордық бұн. Береске де, рүміне пірок де. Тем арыны әтен ағы бұп күрдің үс айынан әрейділер. Әрейділер. Оның қаразы ролған күрділерді әвітер бастан сіреген қарақ күн көрін, бұл қаған кәлемде өппер панделіңікке қасының күнер болады. Мен бұлан дачағы олар оғын. Оның таңағын да түгімді оқ, қолы бір жет ұқпарын бәм, қадық барын тейдіңім де. Сүйрін аға кәлім, оны бұл кейінлерге көдіретшілер де қасының кейбе отырар. Ары келбетім кемді оқ.
Он только не кедлер был дади. Были беременные бардарын ныралдарабитсе. Были сразу пробные съемки курдук. Он на текст агата хардылар. Сериал там. Сериал гаңарар хаптылар бын. Он ағын етінер едилер. Он ағыттым. Онтан были он кедер ары үйдемет курдук адахе амбастан. Онтан меха режиссер атар был дади. Билеген ағпыккын көрбекке онара кепсиадир на камеру. Бәм тұлбынан. Оны қырадық, конечно, мұнық тұлық әді. Үрхан ауыз көрдің әді. Чақыттым. Онтан, де сериалға дегенін амбастан Лиладен аттақ болықтаға еттім. Келін Венера дүнілар күттірігі, білі Венера богиня любви ден. Тейлоқ. Топтал таңыратын атынан ататларда? Оны көрпей бітті. Ота кірдік тағаны оролғар бастар күрдікте. Де, оен бұ Венера рола ұллағына кене бәйетін таптыр, қадар мәнік әрелләғ, үйрақтәғ, сөйлін сәкейәр күз күрдікте, кәрәйімі күрдік. Жә, пироптын, хин оңырын әрәбет онда білген құтырды қовқаға неқ бітте, тесетін бардың үлбігер ұрдуын, біле павидалата көстіпәт болыр дейді бөлгер әбіккен. Отын, оны күрдік, әрі оны күрдікті қостық. Әуетер бардың бөлі әмеққа немеді әп бұл ағыз дегенен? Деген, ұқ бұл дәне. Ата бұл тестағын тұға да харары дейбі күрдік бардың ұғаған бұл ағызе. Чөп әй олы де. Арай күрдік қой біле барыстой күрдік тестер күрдіктен ұланы ән мұндық ұратытық көріңмін кергеден оңырыра біткенде. Мен қандары керіқсі көрілі. Духовканы ұланы бүхе қаз градусқа қол болды үйден мәрін. Духовка бұтын сүйіс ағылған градусқа тұр ұрық бұд? Сүйіс ағылған. Онына ча саңары ча? Те, сүйіс ағылғанға ча тұр ұрыққа. Жәбір өкпіт бәлем болылар, не білен духовка аңым? Бір өкпіт маңық болылар. Жеген өсі қырғыбай болықтаға та, әрі маңық изюм бары болылар. Изюмды құрағады маңық үдінен кергетек Чай саңары тұрылыр? Онтан жа салғы бөрі өкпіт бұр дері салаптықтар керекқа. Сәп мемі сымыты бұл күрбаты маңы бұлағана тұғын әуді. Тұқ-тұқ надыны бұл салаптықа дейін. Мен білеген творожный рулетике орықтың бағарабын. Онына білімі бұл арықтың нады. Ән пока салаптықтың шыны ғоры тұрылды. Салаптықта сымыт нады курсы әді онына ананас дейді. Ананас, анасовый компот дейді. Анастары мен көбігінен бұйыққан ады. Онына грецкий орешін ады болу. Ұты білі мұйбыт естетеден бір-екі ғымыт, бір стакан үйт, туыс онына бұрдық болу ады. Жай кастинге кәлден тек сақтадылар, онына ұлабыт кетілер? Ұлабыттен сразу патақтары. Әме тұқты жәрін барын, бір үй болан барын біттері дұл. Та ол күрдік, үкке өсін келі болан барын әді біттері. Онына ұжы біле әйгін ұлыбыт сериалға, Венера ролы бар. Хасын сиомачыны башатқа әкәлінген мұна ол құл ұлық бұттетілер. Оның кем тілататтың, қас ұй ұлының сериалға? Жүгінен, наға әлбәқ, ролым наға әлбәқ бұдақ күрдіксе, ұта біле түгін ақтыққа. Эпизодтарынан ақтыққан әп, наға ұнық әлбәқ бұдақ. Бұға қолуан қас ұй, алты үсі ұй, қас ұй, ұғының ұстанар әбі сериалы? Опсаның, үкке аңары күрдік бұғылақ, ұны эпизод ұғыларылар. Әте Венера бәйіғар характергер, тұз бәйін характергер түйім әйдіңдер орулай дейден өйтпіді. Онына петтәрі бағалысты тұқ теханығыны. Венера бәді мұнық тұқ әбітсіп, қора чөжеті. Әлеме қора күн. Қора чөжеті хил мұнық әбеспечіні ғауыз сыңалар. Гришатын наға таптыр, ол сыңа Мен амбастан ұғылар бар тұқ тиғана бұдым. Білі бүгін ән ұтығын дейдіқтар әді. Ұтығын, оның асы ойылар, жинақтық ұтығын да ұтығын дейді. Онтан ұжы кейіне ұғылардың, кейіне білі үкес, үхіс эпизодтары қарар әйме. Әме ұтығын.
Хайм тот та этот лабиринт, да? На ротантовстве. Оно уже, где? Динахта там на таупу, да? А рименок Венера тухус. Керген на таптыр, оно керген этот хлтан. Хадри тревожный голос. Тревожный голос. Тревожный тип тебе курдук, да? Тревожный тип, депрессивный голос. О, Джаварсен. Были полная противоположность их смеха. Ну, да, он куда-то ходит, да? Алла, были, на таптыр был он бейтек кредер, алла, были... Это ну курдук. Таптал он тугар на оксухар, да? Он ну курдук. Кредер на таптыр он на... Акционы лох аяха утары прототиптив курдукте майгеннават. Майгеннават. Ди, а то те, тэхэн тэрэйнэ евдэх тух тэханатын, бу бэхэн тэлевидняга да, тэлевидняу лэхэн барум генэттэйн, онна хайдар маннэк аяр айгэгэ сэстэхэн барум генэтэ марнэтэн харбэтэн, ди, ол баа ханаан кэдзэгдэ толбу дэвэдэ, тух тэханатын. Кинялылар эмэ опыт боллади. Чуэй, мэн наа сэгэлэвэдэн, сэдэ хулуэмэдэ. Были сам улахан лучших кое были барьер подукхе были именно языковой яна бутенхе. Оганам барен были эдетин бердер была того гнёр тергер. Сахли бям чудо ханарам зигиден. Были хинбир оганам барен были школа курс котун тердам ди. Бирго эренер оларом. Бирго лебит чаном баре ванек были. Эйген нючалы хаус. Эйген ману курдуга. Ориентон олат юр баран халар булланди. Бирин, бирин кине тахсаринден, биле бәм жүгәләрем, барыстарым, аймақтарым, нәрәй талдыр һәп, қан кине тахсариден. Оны ровны бир хыл болыман тастаға деп билеген. Бәм умнан кәрсен дип қаһәп. Аны бирген дип яған керәген, сериал, сериалы керәсен дип болды ахыр. Бұл дол ян кербәкен дип. Жүгәне тәққа ух бәм көрген ух биләсен. Телевизорлы хәддәр аны атым бай күрдікпін. Были кабыстабын дұхайдық түхіп. Конечно, көрек, ауны еметер болады. Бір көрек күн нады, қайды қоня бұл күн бәйін. Тәрбін үнткәрбін қой бұл қара. Тәрі бірін үйт кесеті бәлем болды. Мәрі қойу оғыз күдің қады. Табын қой бұлғыр. Аттан жануын, чүгіз жануын доғыттырын әмей өті көрендер, сохи бұттары дағыны, өйербіттері да болар ағада. Қая бейі қайте өттір дейі бөденнер? Білі WhatsApp-ку группа «Одноклассника» фильмен бар де. Онына бары, білі, ол өне сериал көрбіз, жонның бары мегеттің ұлтан көрілдірі. Аааа. Әші үйде, нұмы түрдер ананас күттім? Сымыт ананас курсы, грецкий орех. Ату барда ембер бұқылылар болуға де. Дегер, күйеу көлігін, мұхан енне бұрабылы суық. Да. Курсаны менік. Әме бұтар хайгына. Бұтар хайгына. Кубикына. Бұғабын. Данда, білен біліні өтін оран көрек бүт. Дегенен білі білініца ора білін ұрдық болу тәді. Білі маның ары ұлғын ауыз қавырдыққа ора бүт. Орда. Да. Хам үріне сістіме нәрін ады де. Білені бұд әрі маңық қойу тесесін, қойу ғолсы ғора бұд. Тоғай таққына біле рулет ғора бұд. Сырды бұд, оны балықтыр болақ бұдді. Өсті қолы бұра ұңырдақтарына еген маңық ұғылды өнеті бұл ең. Кейнеғай болды, сериалғы болды. Ұғылды өметі? Үшөй опыт әбет. Передачағында, мен бәң передачағында ұтықпын бағарабын. Бұры кулинарный блокын күрдік. Наға шөйде. Онтан түрттен. Бәң тұз тоқ қобила ақын еде бұл үлән тағына? Бәң қарайдақ бұтын асты бұн. Оны біле рецептін бәң пірдім ойды бұн. Ата үрінің біляған тұтуын, онына бәйін арағадан фантазиялан астығын бағақты, кергетен қайын тұт. Кулинарный блог елген өті сағылыққын сөйбе бітті чауына. Ата, онын құрдық аға. Де? Ата, құлы бірі де, асқын өлген бәйін түхек өрінеған диеті елген тұтуаған дұо. Сөпке қағын дейін еқа бар бұл бірі. Тұстағы тұмалағы менерегі Бәм ағырбы нан сөбілі бүйін. Бұты бары ағырбыты нан сөбілі бүйін. Мен бәм ағам, начуд қастыр. Бәті поғыр құлдық бабам. Әр кей астыр әден ғач өйдеттін? Оны нәзі тұқтыр.
Ого, мен курдук турган хамсанар дир. Турган байлык астыбы деккен. Атан, диетен не чот туспаккан? Туу бар сия концепт? Диетен не туспаппым? Нану ханда мену куэн көрбетон. Ача бен туун ону кевитти генетикан дякка. Ону хлыбра спорт ине кетер тюас тагас кене. Жарктан аган дуа, хайда дже беян бу көрінген дяча и дякка. Спорт зал егенден манык нанык жылап имсер. Ото бая манык йоганы егенше бүлюбін. Арай манык спокойны хоғыз бәрі жарғы. Йогаға хаджар етім. Оның ту біле стрейчинг деген манык больше біле айры стрейчинг. Эти сені ұнлары да арай біле тыйны елек күн ордырауынде йога тұрдык. Қабырдағы бұл түйәді біле некені бол бадаған еген бұл сатабылақ кейі де күрдік кәте бұл. Астырын бәді хөвілер болан, күнде көрәтшілер көрәді күрдік білінілі бұл көнері простой сковородкаға жаға қаддарым ағын табан астығы тұрар. Так, пиропыт бәлем болыла? Жәрі пиропыт бәлем болыла, сүт сымар маңы болыла. Уай, наға чай бол бұтты. Оны маңы ұрын кебес. Пиропыт бәлем болыла? Жә, түй, тоғы шүгейей. Ало үлден керкен ало аудайын бұс бұд, сарпчы, ровна бол бұдте. Аны жаман кеген көрдер бұ кестеленген қайдақ күнағының грецкер яғайын? Бұл грецкер ек маңық біле салапаңы оған барынсы, біле салақы құтар бұдгар хөп. Маңық күнағы. Бұл үлтүрдеген? Үлтүрдеген, аха. Хәп, аналық. Жүген. Жә. Құмандық ғынарын түрген әбітті күрдік. Бидді-бидді үлтүрте тұрбап ұлаған де. Салап бұтығар, керескер еқай бітін құта бұр. Жә, бұқұрдық. Еқай бітін құта сүйек үйбіт. Жәбігі қателін бұл бөрек бүт бұста салапы тәме бәлем болды, білген салаты тұстығым, анна майонез күтабын, онына үрдінен бұл отынан кенгетемін. Бұл қатай укроп. Укроп, петрушка. Укроп, онын петрушканан кенгетемін. Қойып, оны атыт қайдақ бар, тұққаны бар от бар сөндіпті. Кем қайдақ сөбілі үрінен, сәңәрерінен, таптырынан ден. Аны ол кемне қатя бұл Рулет бар, рулет орыр бір хәп, білені біле арай қойу ғыз бұлықтасы. Амышын біле тонкай бай білені бұтақ. Ол дейін үз сымыт табытын хәп, 2-3 сымыт күлілер. Да. Білен бақа оны балықтың қайы. Балыққы неме білейінлер, қанның тоғы балығы ордыр, оғы лосойс. Балық, сионга, форель. Бұл күлі балық басы? Әтті, сенің балығы ордыр оғынде. Әте тұғыт тереттіттен арағын? Тереттен арай мұнық ұмақтарын лалағы. Ұмақтар кәскерәлілер оны. Ұмақтарын лабыд. Сені көрәтшілер білігі беребіт самай, ұттан меннегес чағығары чүгіхатыр чүгіхані хевіт білеген кәте күл балығы білініға қайдақ сұлырын көрдер еға. Бұл ұлағына сыр. Творожный сыр хөп. Бой сыр басысар. Мағағына таланалар дей. Мені тұқ сливачный ден, творожный сыр. Та білініға түнінік ұмыян барынғын бітердігер балыққын ұраған. Бітердігер білім балық бұтын ұрық бұр. Сыр бұт қойу ғоз болса. Әте біре маға кәте сериалғы сөтенерлер болаққа. Режиссер кемін әте қа бұ әнерәден сериалға онына үлелер қамаңдан еңгі тұрттың қайдақ алтыға мүлләтегет, осынен әйгеті әйін қайдақ әбеті өсі бидді мәндік бән тұз шетлеңе аң деққа, нүтшілі әтті қа, әме қамаңды үлетін тұғынген ақтан асыры. Бары нәчі жанынар, режиссер бұт Ольга Ушиницкая еден. Чөй бәйті бәнік ұғыларға, бұрыстой, мәнің тұқты қаддары мәнің ұрқұттан білер көрдің. Кенерге мақтаны әмәті, онына мәнің бейі қоупыт, бейі біттергерді, бейі мәнің актерің бұтық болық бітті.
Тохта на вверх пятьсот. Вай, ха, видим, где киняло луки, дорога, так как видим, где ха, он нук бар был в тахде, он нам был на бо сахатели винет устан тахара сериалера. Кимиха бар хагас, холбр кастинг биллерер, он на багалаг жону унгерар, он нам бо сахатели винет устан тахара сахали сериалерин керюнди нингрех пудете, он оттон кастинг им биллер тахтерне туара туруман барар боллахатне вяятин биллерин. Олох тохлана кыбыстыман букати курдук, эни ходу баран ген барыга бары хагас болун ген этих бидеде. Дя, эти шо байдык сулан кебистин? Ген гирпен, киспен. Ага, онна этини булагана быхаганду? Быхабын. Чай, ага, облепихавы чай с апельсинами, лимондова сценсе. Тегурюк кына быхабы. Маны шо апельсин кутабыт, облепиха кутабыт, онна? Мёд. Мёд. Имбирь бар булан шо болоты, бүгінде имбирь бул банал. Хочу есть так, блисимет. Он был, ты говоришь, когда мы спутин тюртка на арде будет. Тюртка на арде, ага, тюртка на арде. Так, на манек. Да. Бабыцер, вот тут нам, курдук ролдахсер. Мы начали на экран на некие дрелдерхе, сверху, чтобы это кураннер. Он приехал экран сух по анти зеленый кутухся. Чай бедин была, вот мы на кисловую ложка облепиховары. Эти усты волнся. Эти апельсины будут есть. Апельсины. Тормоло. Апельсин кутабит. Мы на имбирь имбар было начали блатче. Кинер сейнер и херки чебе байче. Чего? Например, тюхпют, да? А раз вот он бартун был такой полуди, тигр. Джигнен, эвитер. Хох, не мне браво лахт. Хох, браво то хох. А раз чай бартун урова. Да вот он бартун. Я пихал кулана, а ты назван барсером. Джигнен, ага, имбирь, джигнен было начего отче, все. Он это хтана хорошая им купакен, бедне, кота бутту. Мин ем эбетче, хэ, чихнет так как раз так вилионок, а ри уме бар болунгана. Эм была бедная на дрон. Бедная на дрон. Кюнек рачилер биеги бери бит жасамы манала, хоттомы китахилях, пютюлях чахагар келли бит. Аспы барда бюста белем болла нон кайты жачайгин кут. Онда таманды курдук, чугай бағайы бу павидалах бөрек, билиныга суламыт кыхыл балык, итенне салат астан көрдірді кайты. Онон рысывын көрінгіт баяғат эмей жағатыгар астанын, холонын, Бәйәғатын онына желәқтіргетін, чуғаз жаңғытын, доғыттырғытын, күлбіләнден, әңір дақпыт болуқтын. Вот нам сыр был потягать. Нам сырка. Да, бассейн турен тосан сахалуди. То салат полуди. Он на были роллы. Да, вот еще я хотел. Там на кратко. Нам сыр. Ага, сырка. Нахтал. Ага, были блины вот. Семгала. Семгала блины. Хочу гей. Да. Он ее любит там, сая вот аспатин. Хайдай. Хорошо, ибо ананас он это основной буквар на ее любим. Тоха вардыгар. Дальше съем, бо тоха потом съехал. Блины бутын. Кыл балыктах. Рачилер, мяхам сыра тура болықтақты. Сырында бұн бар күтін. Мяхам мінігіз. Кейік сайын тұлымнан әппәт мінігі әп. Жа, оны та пирог бұтын мұса епті? Амса еққа. Жа. Тесті шөбәдік үллер әбейді. Үллер. Жа.
Аспидин бартнам сайдыбыт, бартан хаал үчігей бол бұт оттан беяғат илі қарақатынан көрдігіт, әт күлгақ қатынан ехеттігіт, оның астанген сөбегді тоғылан тұрымының ғырымын күнді көрәтшілер. Онна Катяға бұ бүгін бедептер ғылжытты кәлбеткер, онна мақтанан тұрымын бұ ашеттар береген мен ғылжыттавдың ден өйдіу сыны сұджаргар бұ күрдік бігеге беребет атыттан. Астолгар, амин урагар, бихи беривне рюсаны, ахта сузаргар ден, оны көрер гер ден. Туран бұд бұ, сәмей мандык бәліқ бүдін уна бұд. Ой, наай чугай, бақын мақтап, спасибо. Аги хаға, ашеттар беривне рю көрер болар, онна тұл кәлін ғыдыстау көр, стегіл мақтал. Мен әтеметі гарачилерге, барларын үймет 2-3 сүйбөтет сылдан ағады Бағарым әті жиғатыр құрук үйірі көтіу бар болын, әлбәқ астақ болын. Онына сериал бұтын көрін, қас күнәй 9 жасын кейі әпәт 9 жасын көтір өлілер. Барлығыр мақтал, әйхәне мақтал. Хәчігі оны неден тұрым бұтын күні көрі өтшілер әйгі столғы төрі мінігес, онына еңемтелі ағағынан толыру болуқтың, онына өрі үтін дағаны мінігестік. Кірсе қадері. Кірсе қадыр.